Assalamu alaikum class 4th. Hope you all are fine. Today we are going to start our new chapter number 11, Muslim rule in the subcontinent, which is mentioned on your book page number 76. In this chapter, we will learn about the how Islam spread in the Arabia, and also about the arrival of the Muslims in the subcontinent and how they form their rule in the subcontinent. In the first paragraph, when you read it, then you can know that in 570 CE, the Prophet ﷺ was born in Mecca, in Arabia, and in 610 he received the first divine message from the Allah and declared that the religion of Islam. And after many hardships and having to leave this town and moves towards another city now known as the Medina, which is called the Hijrat Medina, when Prophet ﷺ moved from Makkah towards the Medina. And Hazrat Muhammad when the Hazrat Muhammad passed away in 632 6 CE, by then Islam had spread throughout Arabia, and in the years that follow, it spread further into the Africa, Asia, and the continents, and even in the parts of the Europe. In the page number 77, you can see that the Mahmud, the ruler of the Ghazni in the Afghanistan, who was among the early Muslim invader from the northwest. अब इस सब कॉन्टिनेंट के अंदर जब मुस्लिम रूल कायम हो गया तो so many invaders invade subcontinent for the purpose of the conquering it. बहुत सारे जो थे इन्वेडर्स हमला आवर जो थे उन्होंने यहाँ पर हमला किया ताकि वो इस एरियाज़ को जो है वो कनकेयर करें, फ़तह कर लें. इन विश द महमूद वाज वन ऑफ दैम, द रूलर ऑफ द गज़नी, जो कि अफ़गानिस्तान से बिलोंग करता था. ही वाज अमंग द अर्ली मुस्लिम इन्वेडर. ये उन अर्ली मुस्लिम हमला आवरों में से था. इन्वेडर्स जो थे उसका मतलब हमला आवर, उनमें से जो था जिन्होंने फ्रॉम द नॉर्थ वेस्ट, जिन्होंने सब कॉन्टिनेंट में नॉर्थ वेस्ट से हमला किया था. ही अटैक द इंडिया मैनी टाइम्स. महमूद जो था उसने इंडिया पे बहुत बार हमला किया एंड डिस्ट्रॉय द फेमस टेम्पल एट सोमनाथ. और उसने सोमनाथ का जो सबसे मशहूर टेम्पल था, मंदिर जो था, ये इसको जो था उसने पता किया था. हाउएवर ही डिड नॉट सेट अप दिस गवर्नमेंट इन दिस रीजन, लेकिन वो इस रीजन में जो था वो हुकूमत करने में नाकाम हो गया था. Which returned the Ghazni with the treasure he had captured. Mahmud rules from the 997 to the 1030. Delhi Sultanate, when we are talking about the Delhi Sultanate, all the northern India up to the Bengal was conquered by the Afghan ruler or Muhammad Ghori in 1192. All the northern इंडिया का जितना भी नॉर्दर्न एरिया है अप टू द बंगाल वॉज कंक्योर्ड, उसको जो था कंक्योर कर दिया था मोहम्मद गौरी ने इन 1192 में. एंड ही मेड द दिल्ली द कैपिटल ऑफ हिज किंगडम. और उसने अपनी जब हुकूमत कायम की तो उसने दिल्ली को अपना कैपिटल बनाया था. गौरी वॉज फॉलोड बाय द लॉन्ग लाइन ऑफ द मुस्लिम रूलर. और गौरी के बाद एक लंबी जो थी वो लाइन है मुस्लिम रूलर्स की. द फर्स्ट ऑफ दिस वाज इज़ द जनरल कुतुबुद्दीन ऐबक. उनमें से जो सबसे पहला रूलर था दैट वाज द कुतुबुद्दीन ऐबक, हु फॉर्म द दिल्ली सल्तनत, जिसने दिल्ली सल्तनत बनाई थी इन 1206 में. अमंग इट्स रूलर्स वर द अल्तमिश, और अर्लीस्ट रूलर में जो है वो अल्तमिश है. एंड हिज द ब्रिलियंट डॉटर रज़िया सुल्ताना, और उनकी जो थी वो ब्रिलियंट डॉटर रज़िया सुल्ताना. The strongest of the Delhi kings were the Balban, who ruled from the 1246 to the 1286. इन सब में जो स्ट्रॉन्गर रूलर था दैट वाज द बलबन, और उसका जो रूल का टाइम है वो 1246 से लेकर 1287 था. ही वाज आल्सो द क्लेवर एंड द कैपेबल जनरल, एंड ही सेव द सब कॉन्टिनेंट फ्रॉम द अटैक्स ऑफ द मंगोल्स. और बालबन जो था इसने सब कॉन्टिनेंट को महफूज किया था अटैक्स ऑफ द मंगोल्स. एंड लेड बाय द फेमस चंगेज़ खान, जिसकी निगरानी जो था या जिसको मंगोल्स का जो लीडर था दैट वाज द चंगेज़ खान. एंड द बालबन बिल्ड a strong fort along the routes and the stations his troops there to stop the Mongols from the advancing. और बालबन जो था उसने अपने फोर्ट जो था स्ट्रॉन्ग फोर्ट्स बनाए थे, मजबूत किले बनाए थे, और अपने जो रूट्स हैं, रास्ते थे, वहाँ पर अपने ट्रॉप्स जो हैं, अपनी फ़ौजों को जो था वो हायर किया हुआ था ताकि वो मंगोल्स को जो है वो एडवांसिंग यानी कि उनको आगे बढ़ने से रोक सकें. टूवर्ड्स द एंड ऑफ द 13th century, और जैसे ही 13th century एंड होने लगी, द खलजीज़ केम टू द पावर.
خلجی جو تھے وہ پاور میں آئے اینڈ دا رول فرام دا 1290 ٹو دا 1320، اور انہوں نے جو تھا وہ 1290 سے لے کر 1320 تک حکومت کی تھی. ان فرسٹ پیراگراف وی سی دیٹ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ڈیتھ 632 CE میں ہوئی تھی. اس کے بعد اسلام جو تھا وہ پھیل گیا تھا ڈفرینٹ کانٹیننٹس میں، افریقہ میں، ایشیا میں. ایون دین اسلام آلسو اسپریڈ ان دا continent of the Europe, but the question is how Islam it spread into the subcontinent, or Islam reached in the subcontinent. In 712 CE the governor of Iraq Hajjaj bin Yusuf 712 CE میں جو عراق کا گورنر تھا حجاج، اس نے اپنا ہی سینڈ ہز ٹروپس ود دا ینگ کمانڈر محمد بن قاسم. اس نے اپنا جو فوج دستہ تھا اس کو بھیجا تھا ینگ کمانڈر محمد بن قاسم کی نگرانی میں ٹو ڈیل ود دا راجہ طاہر، تاکہ وہ راجہ طاہر سے جو تھا وہ ڈیل کر سکے یا راجہ طاہر کے ساتھ جو ہے وہ جنگ کر سکے. اینڈ دا کوسچن از ہو از دا راجہ طاہر. راجہ طاہر the ruler of the Dibal in Sindh, and Sindh is at that time located in the subcontinent. سندھ جو تھا وہ سب کانٹیننٹ کا حصہ تھا، اور اس جو راجہ طاہر تھا وہ سندھ کا جو تھا وہ رولر تھا اس ٹائم پر. اور گورنر آف عراق حجاج نے اپنی فوج بھیجی تھی محمد بن قاسم کے ہاتھ کے وہ ڈیل کرے راجہ طاہر کو. The reason is that the راجہ طاہر had been unable to control the pirates، کہ راجہ طاہر جو تھا وہ جو پائریٹس ہوتے ہیں، جو بحری قزاق ہوتے ہیں، جو سمندر میں جانے والے جتنے بھی شپس ہوتے ہیں ان کو لوٹ لیتے ہیں، ان کو جو تھا وہ کنٹرول کرنے میں جو تھا وہ انیبل تھا، وہ کنٹرول نہیں کر سکا تھا ان کو. who had captured ships، کیونکہ یہ پائریٹس کیا کرتے تھے کہ یہ کیپچر کر لیتے ان شپس کو دیٹ کیرنگ گڈس فار دا رولر آف عراق، ان شپس کو جو کہ سامان لے کے جا رہا ہوتا تھا. اینڈ دا آلسو دا مسلم پلگرم ٹو دا مکہ، اور جو مکہ سے حجاج آ رہے ہوتے تھے، حاجی آ رہے ہوتے ان کو لوٹ لیتے تھے. محمد بن قاسم ناٹ اونلی ڈیفیٹ راجہ طاہر، محمد بن قاسم نے نہ صرف اس راجہ طاہر کو شکست دی بٹ آلسو کنکیئرڈ دا لینڈ فرام دا عربین سی، بلکہ اس نے نہ صرف دیبل والا ایریا کور کیا بلکہ اس نے جو تھا کہ عربین سی تک کے جتنا بھی ایریا تھا اس کو اس نے کنکیئر کیا، فتح کر لیا تھا. کوسٹ اپ ٹو دا ملتان ٹو دا لوور پنجاب، اور وہ جو تھا وہ ملتان تک کا جتنا ایریا ہے اس نے اس کو فتح کر لیا تھا. ہی اسٹیبلش دا اسٹرانگ اینڈ دا جسٹ گورنمنٹ، اور محمد بن قاسم نے وہاں پر ایک اسٹرانگ اور ایک جسٹ گورنمنٹ، ایک انصاف والی حکومت وہاں پہ قائم کی تھی ود دا گڈ ریفارمس ٹو دا پیپل، اور وہاں کے لوگوں کے لیے اچھے کام کیے تھے. ایز دا ریزلٹ جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ مینی پیپل ولنگلی کنورٹڈ ٹو دا نیو ریلیجن، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بہت سارے لوگوں نے جو تھا وہ نئے ریلیجن کی طرف کنورٹ ہونا ہو گئے تھے. اینڈ دس conquered territory become part of the Arab Empire for the next 200 years. When the Arabs came to the subcontinents, Muhammad bin Qasim, he was the Arab, and when he came into the subcontinent, the Arabs learned a lot from the Indians. The peoples who are living in the subcontinents are called the Indians, and the Arabs, they took many useful ideas from the Indians. عربس جو تھے جب یہاں پہ آئے تو انہوں نے بہت سارے یوزفل آئیڈیاز جو تھے وہ یہاں کے انڈین سے سیکھے اینڈ اسپریڈ دیم ٹو دا ادر پارٹس آف دا ورلڈ، اور یہاں سے وہ آئیڈیاز لے کے گئے اور دنیا کے ڈفرینٹ ایریاز میں اس کو جو تھا وہ پھیلایا. دا موسٹ امپورٹنٹ آئیڈیاز دیٹ اسپریڈ ڈیورنگ دس ٹائم ور دا ڈیجیٹل نمبر، اور اس ٹائم کا جو سب سے اچھا آئیڈیا انہوں نے یہاں سے سیکھا تھا دیٹ واز دا یوز آف دا ڈیجیٹل نمبرز and the concept of zero. This what great change and the development in the mathematics and the science، جس نے بہت بڑا چینج اور ڈیولپمنٹ پیدا کی تھی میتھمیٹکس اینڈ دا سائنس کی فیلڈ میں. نا یو کین لک ایٹ دس ٹیبل، عربک نمبرز بھی یہاں پہ دیے گئے ہیں، رومن نمبرز بھی ہیں، عربک نمبرز بھی ہیں، رومن نمبرز بھی ہیں. بائی دا